Tere tulemast vaatama uut autosite.ee arvustusvideo formaati ja täna teeme arvustust Volkswagen Passati kohta. See on juba 8. põlvkonna teine versioon. Esimest korda ilmus Passat 1973 aastal, kuid vaatame, mis siis vahepeal on edasi arendatud. Nii, nüüd oleme siis autoga sõitmas juba pisut linnast eemale ja vaatame, mis siin uut sisu poolest on. Et kuna tegu on ainult siis mudeli uuendusega, mitte uue mudeli endaga, siis väga palju siit oodata ei ole, küll aga visuaalselt, mis silma hakkab, on see, et ära on võetud analoogkell. See oli küll kihvt asi eelmisest mudelist, aga nüüd te teate, et okei, tegu on Passatiga, et kui katki läheb, siis tead ka, et see on Passat. Teine asi on see, et siit on ära kaotatud hulganisti nuppe, mis on siis läinud erinevate kohtade peale siia pisut allapoole ja siis ka üleval pool on siis mõningad. Siis teeb selle layouti nii-öelda siis vähe puhtamaks. Sellel autol on ka olemas uue põlvkonna püsikiiruse hoidja, mis suudab lisaks eessõitva sõidukiga distantsi hoidmisele jälgida ka teel olevaid kurve ning kohandada kiirust vastavalt. Ja kohe-kohe ongi tulemas kurv, kus me saame teada, kas meil siis õnnestub kaameramehega nii-öelda ühest tükis selle kurvi läbitud saada või siis mitte. Hetkel 82 km tunnis, vaatame, mis auto teeb ja isegi päris hästi võttis hoo maha, et vaatame, mis me saame 50 peale, mis on antud kurvi arvestades päris hästi. Vähemalt praeguse ilmaga sõites, nii et jäime ühte tükki. Volkswageni sõnul on auto nüüd ka tehnoloogiliselt arenenum ja üks koht, kus see välja paistab, on see, et näiteks sa saad ekraani viibata. See on siis ühelt ekraanilt teisele minna. Ja toimis. Ja kui ekraanist rääkida, siis antud autol on suurem ekraan ja väiksema ekraaniga on lihtsalt see boonus, et sul on see vana hea voluuminupp, mida saab keerata. Apple CarPlay toimib nüüd täitsa juhtmevabalt, nii et vana juhtme võid kas läbi lõigata või siis eemaldame. Kõikidel Passatitel on juba standardvarustuses olemas LED esituled ja siis konkreetselt sellel sõidukil on Matrix LED esituled, mida on siis võimalik tellida. See tähendab seda, et vastutulijat ei pimestata, konkreetne valgusvihk blokeeritakse välja ja seega te saate nautida siis kahe maailma nii-öelda plusse ehk siis sõita nagu kaugtuledega ja samas vastutulijat ei pimestata. Lisaks LED esituledele on kõikidel autodel standardvarustuses circa 1000 euro jagu turvavarustust ja selle hulgas on siis sõiduabi Lane Assist. Küll aga mida sellel autol enam ei ole ja ei saa ka tellida, on CD-box. Sama reaalne kui see CD-plaat siin minu käes, on ka see ava, kuhu ma seda sisestan, ehk siis seda lihtsalt ei ole. Passatil on nüüd täielikult uuendatud multimeediasüsteem. Võrreldes vana versiooniga, mis kõige suurem muudatus on see, et nüüdsest on võimalik registreerida sisse kuni 6 erinevat kasutajat. Iga kasutaja saab vastavalt oma maitsele valida meeleolu valguse, raadiojaama, istmeasendi ja muud sellised pisemad hüved, nii et kohe kui sõidukisse tuled, on kõik sinu eelistused koheselt saadaval. Muutus on läbi teinud ka Passati tagumised tuled, millel nüüd pidurdades mitte ainult eredus ei muutu, vaid ka tulede kuju vahetub, mis pidi pidurdamise korral paremini silma torkama. Samuti on uuendatud suunatulesid, mis nüüd kenasti liuglevad vilkumise asemel. Passati puhul on siis täiendatud ka sõidudünaamika valikuid. Et kui varasemalt kurdeti seda, et isegi kui sa dünaamikat muudad, siis oluliselt midagi tunda ei ole. Küll aga nüüd, kui muuta sõidukil käitumisstiili nii-öelda, kas sa tahad ökonoomselt hakkama saada, mugavalt, mis iganes on normaalselt või sportlikult, siis see koheselt muudab ka auto käitumist ja eriti on tunda see sportvaliku puhul. Rool muutub raskemaks ja kui gaasi vajutada, siis seda on tunda. Üks huvitavamaid asju see, et on toodud uus autosse sissepääsemise meetod käiku, ehk siis võimalik on põhikasutajal läbi oma äppi anda oma tuttavale näiteks ligipääs, et autot vajadusel sõidutada. Toome näited, kui te olete ise näiteks läinud reisile ja soov on näiteks auto parklast ära liigutada, siis on võimalik ka distantsilt anda konkreetsele kasutajale võti, et ta saab oma mobiiliga ligi ja hetkel peaks see olema siis toimiv Samsung mobiiltelefonidega ning tõenäoliselt tulevikus ka teistega. Nutitelefonidest rääkides võib ära mainida ka selle, et Passatil on nüüdsest olemas korralik juhtmevaba laadimise alus, mis mahutab igas mõõdus telefone ning ei lase seadmel kuskile libiseda.
Autol on nüüd ka võimsam mootor. Vana 1.8 muutus 2.0 töömahuks ja kilovatte on nüüd ka rohkem 140 kilovatti. Vaatame, kui hästi see kiirendab. Käiguvahetused on päris nobedad ja ongi 100. Vaatame, laseme natuke veel. Ja teeme pidurdustesti täpselt 100 kilomeetrit tunnis ja vastavalt puu varju koha peale paneme pidurit plokki, vaatame, mis saab. Ma ütleks, et see on üks äkilisemaid pidureid üldse, mis ma autodes testinud olen. Seega Passatil tulemused järgmised. Kiirendus 0–100 kilomeetrit tunnis 8,2 sekundit. Samuti jagub näidissõidukil minekut maanteel olevateks möödasõitudeks. Pidurdusdistants 100 kilomeetri pealt tunnis nullini pidurdamiseni väga hea 33,4 meetrit. Lisaks mõõtsime ka salongi mürataset, sõites maanteel auto spidomeetri järgi 95 kilomeetrit tunnis ning saime keskmiseks näiduks 76 detsibelli. Kui number üksinda midagi ei ütle, siis kommentaariks nii palju, et auto on vägagi vaikne, eriti kui kõrvutada seda antud hinnaklassi sõidukitega. Enne veel, kui jõuame video lõppu ning hinnangu andmiseni, toome välja veel mootori valikus ühe silma hakkava eriversiooni. Sõidame hetkel 2.0 bensiinimootoriga Passatiga, kuid mudeli valikus on saadaval veel GTE versioon. See tähendab seda, et bensiinimootori juurde tuleb ka elektrimootor ning huvitav asjaolu on see, et ainult elektriga saab sõita juba 55 kilomeetrit uue testi kohaselt. See siis on võrreldes vana mudeliga circa 10-15, isegi võib-olla 20 kilomeetrit rohkem. Ja kui igapäevased sõidud ei lähe 50 kilomeetrist suuremaks, siis miks mitte kaaluda, et saad ainult elektri jõul hakkama. Oleme saanud nüüd päeva jagu autot testida ja mis siis on kokkuvõtvalt öelda, et tehnoloogiliselt asi on läinud paremaks, kuid kas on mõtet, kui sul on juba varasem versioon autost olemas, kas on mõtet soetada? Sellisel juhul pigem vast mitte. Küll aga kui sa oled ostmas uut autot ja Passatit parasjagu varem pole ostnud, siis miks mitte seda kaaluda, sest see on antud hinna kohta ikkagi väga mõistlik variant. Tänud vaatamast ja ära unusta, kui soovid endale sõidukit soetada või oma vana sõidukit müüa, siis külasta meie lehekülge autosite.ee. Selleks, et näha tulevikus meie uusi videosid koheselt, kui nad ilmuvad, siis otsi üles meie YouTube'i kanal ning kliki nupule telli. Pärast vajutamist ilmub kohe selle kõrvale ka märguande nupuke ning kliki ka seda, siis saad koheselt teada, kui mõni uus video on meie kanalisse üles laetud.